библиотекӑра пирӗн чун аслӑ поэтсен, сӑмахран, Хусанкайӑн, Ухсайӑн, Митта Ваҫлейӗн, Тукташӑн тата ыттисен сывлӑшӗ ҫакӑнта ларнӑ пек туйӑнать пире. Килетпӗр те вара вӗсен сывлӑшӗпе сывласа хавхаланатпӑр, ҫунатланатпӑр, мӗн те пулин ҫӗнӗ япала хатӗрлес килет, ҫырас килет. Ан тив ҫав ҫӗнӗрен ҫуралнӑ хайлавра пирӗн мӗнле те пулин ҫӗнӗлӗх пултӑр, ырӑлӑх пултӑр, килӗшӳлӗх пултӑр. Хамӑр чӗлхемӗре юратни, хамӑр халӑха тивӗҫлӗ япала ҫырас тени курӑнса тӑтӑр ҫавӑнта тесе шухӑшлатпӑр. Ҫак енӗпе пире библиотека яланах пулӑшса пырать, хавхалантарать, ҫунатлантарать. Ан тив, малашне те ҫапла пулинччӗ, пирӗн библиотекӑмӑр чӑваш чӗлхипе калаҫакан библиотека. Икшер ҫула ҫиттӗрччӗ, виҫҫӗре те ҫиттӗрччӗ, тӑршшӗпех пирӗнпе пӗрле пултӑрччӗ ҫакӑ хаклӑ керменӗмӗр.